Hello guys, once again welcome back to our channel. Aji moikhan nodi jai ase, etu waterfall te picnic jai ase. Etu jaga ase sob biya over up. Na giribi de. Ena kora pusunin kun girise? Ekta manu girise koile khotom last bola. Ase. Etia ponchibole ase nodi. Bap re, etu ulai bishi up ase aro. Wow. Beauty of nature. The place is so awesome. Wow! Ki wa fern nai niki? Oh, ase to fern lui ase tai. Aro pata lobo. Kol pata. Hai, eman dangor dangor. Oi, cross. Chaka mai ya mi kwa. Alele. Oh, Jisu Krista. Oh, iman slip nai koi na aji to. Wow. Dekho. He said hero ba. Aro pungjo time ase moikhan rukhibole jaga. Etu climb kuribo lagibo. Pathor dangor dangor thake yate toh. So we have to climb that. Wow. Wow. Ya, nami si. We finally reached the spot. Moikhan rukhibole jaga punchise. Ki hua? Khuri, khuri. Main moikhan rukhibole jaga ke manu rukhi jaise na, to ane moikhan opor phale aro jaina rukhi. Jui jula ase. Nahoi. Oh, hosa ase. Pan, ha? Olabo, olabo. Chawal sob mix kuri dise, moikhan six jon la. Best cook ase tai. To tai cook kuri ase aji toh. Moikhan rukha jaga osor te pani ase. Bishi deep ase de, dikhai ase de. Nangi chim nau. Ha? Au, woo, woo. Waterfall toh opor, yate para jabo, opor te last te moikhan cha sa khai nai jabo, tate sabole, bhat sat cook kuri khotom hoina. So, keep watching. Etu ase, moikhan lui na la aji khabole la dikhai dibo. Ye hai. Etu kala wala chicken ekta luise, mora nai. Oh, local si kwa ro Kalau la. All thanks goes to my family. And then, etu ro, iba kinishe etu ro, town ba kina la ase etu. Etu ro rasta ba man lishe dia. Aur kya hai? Potato sabji khao. Speaker ekta wala khatam hoise koile ekta bachabo na anishe. Etia bi dance kuro koise tahan toh. Already kuna thake dance kuribole. Sometimes man ena bi thakibo lage na. Time ba mohan ke narukhi toh enjoy kuribo lage ajali. Ha? Eman dukh pai ase tai. Can you be my lover? Gara, gara, athai, athai, bai, athai. Oh, huya. Hala, huya. Wow, wow. Gara, gara, gara. Mala etu ba kitchen kiba banabo. Bhat chat pakabole la kiba. Nija nija la kam kuri ase de. She's gonna take the banana leaves. Ya, etu banabole karne loise. Just set kuri ase. Hoise, etia toh. Ya. Ki chutu. Cha khao first se. Paka bidar khabo na. Hello, etia mohan toh cha khabole ase. Khotom hoise cha banai na. Chalo, chalo, first cha khao, ai. Koi, no can beer. Koi. Cha khabole ase de. Khabi, khabi, taste pa. Mitha ase de, kunba pana. Nya, non bi ekbar rukhile bhal. Khotom howa age de. Olop, olop jaldi rukhile bhal. Ye hai. Mera cup khoi. Ano, mula cup dibo. Cha khabo etia. Kunba banai jugo? A1. Tola pa banai khoi. Tate. Ya, ya, ya. Tai la bishi taste huncha dikhi ase dong. Ha. Giri jabo de. Bye, cha kha bishi ke log kuro de. Mohan la chui chola jaga te olop bhangi bole time hoise, tani nutun loi ase. Etu toh chutney banabole ase. Mihin kurina banabo de. Sai thakibi. Tai loosen aru ginger lobole ase. Frog lobole ase. Wow! Wow! Kai? Ai, ale khabole ase, eman dangor dikha nai ni, apun kapa kam na kwa. Yo. Ingredients ki ki thalo, takhai dibo. Ai, hoi, oil olop thalibi. Aule. Lang phai hai pia. Na spring ready be. Ushe. Etu olop thalo niki aro, atho aro etu ginger. Kwa kate. Wow. Wow, etiya bhal para mix kuri dishe, thalibi etiya toh. Hat toh sapha ase de, thulai. Dikhai ase na, pani la osor thaka la ase. Hoi na kuribo cover. Legend ani ase de etu khan toh. Final cover kuri ase. Hoise. Wow! Hoise. Paka bishi ke dikhai dibo. Number one, am. Dunia song. Three, Anok. Three, Anok. Three, Nok Yun. Four, Mom. Five, Pun. Five, Nya Song. Soup bishi taste ase. Taste ase? Bishi taste ase. Ha? Eni thali. Taste ase na nai? Nakobi na, A1. Anya no kina taste ase? Nakobi, A1 ase. Kobi, ye kobi. Etu la opor te nai ro, murgi, local murgi soup. Etu la opor ki thakibo aro? Hoi to ki ase? Kina thakise? Eneka taste. Ha? Ha? Side looks very tasty. Taste kuri sabo, nimok marcha kina ase, etu taste kuri sabo. Ha? Etia toh moikhan bhat khabole ase. Don bishi bhuk, ki hobo? Eh, bhuk lagi ase, joldi khabo. Eh, khabo de. Khabi, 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 khabi. Bhat khabo. Nokeng kina ase? Yan suri na khai ro. Kaisa hai? Tui? Tui? Taste ase. Oi? Taste. Aru lem koa nai? Kom na ya, tui ke kina ase, taste ase? Ai, akiba koisu na, bishi taste ase koina. Aru ki koi thakibo? Aru tui bad me koi ko na. Acha, thank you. Moikhan koi thaka la waterfall punchise etia. Bhat sat khai khatam hoina uthise. Mame, ete uthi kina. Step. Tai rukhi ase, tanihole. Uto. Wah, punchise de etia. Finally. Punchise de. Koi thaka na. Koi thaka punchise. Wah, this is waterfall. Ton ba. Etu kina bhal ase najane. Hoilebi wah. Reality te na bhal. Phone te eman bhal na dikhe. Hoilebi reality bishi bhal ase. Manu khan toh opor te bi uthi hoilebi naparibo moikhan toh. Etu jaka ase. Photo khichi ase dance kuribi, dance kuribi. Gana bajai na ki dance kuribo? Bajai dibo, bajai dibo. Tai jun dance kuri dibo. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a nai. Itu bi another YouTuber here. From the bottom of my heart. Itu tu olop bhui ase naki? Bye bye. Bye. Bosti ghurai ase de. Bye. la pathor loise. Pathor bi khai. Pathor alag jaga la nakhai, yate lai khai. Khaole la pathor yate pai. Koi, kina la chat loise. Proof dekhai bile ki khai. Lim tak ngo long ko lim te ngo. Sa lam je. Khushi khushi kha nohoi dei. Ena ta kha ase. Olop kala thaki ni. Are. Taste kurum cha mo. Lak lak na. Duse. Suka hona khaile extra taste.